Wañunqami wañunqami niyaptinpis quechua shiminchikqa kawanqaraqmi. Quechua rimayninchikqa shunqunchikpitami yarqun. Tsaymi kanan patsachawqa lapan runakuna rimapaakun, ichik markapita hatun markayaq. Llapanchikmi huchayuq kashun qichwanchik wanuptin. Mamay, taytay, qichwata kawachishun llapan hunaq rimar. Wawqikuna, panikuna, qichwa shiminchikta mana chikishuntsu. Warmikuna, lapanchik qichwanchikta rimashun. Ama pinqapankitsu qichwa rimaq runakunata. Quechuakunaqa inantin maytsay markachawmi kantsik, tsaymi qampis, ñuqapis quechuapa kallpan kantsik. Quechua kawanqallam mana imay ushakanqatsu. Qam quechuallapa parlaptiykiqa quechuanchikqa kawanqallam. Panikuna, taytakuna, qichwanchikta ama illakaatshuntsu. Ñuqanchik kay marka Oyonchawqa qichwami kanchik. Nanakuna, turikuna, quechuaqa sumaq rimaymi. Wawqikuna, panikuna, qichwata yachakushun. Alilachu wawqi panikuna, kay Pascochawqa quechuami kanchik, chaynirmi lapan wawanchikkunata quechuata yachachishun. Yachachishun wamranchikkunata ullqutapis y warmi wamranchiktapis qichwa rimayta. Quechua shimi kawaykanraqmi. El quechua aún está vivo. Llapanchik quechuata rimashun. Hablemos todos el quechua. Quechuanchik kawatsun. ¡Viva nuestra quechua!